Новые онлайн-услуги призваны облегчить жизнь водителям. Сервисный центр МВД, который находится на улице Академика Королева 5, представил новые приложения, которыми можно воспользоваться в уже установленных инфобоксах. Первое новшество – это калькулятор цены перерегистрации авто. Сервис предоставляет возможность узнать не только о стоимости регистрационной услуги для любой машины, но и о том, какие именно налоги и сборы и в каком размере оплачиваются в каждом конкретном случае. Перший онлайн-сервіс – це калькулятор розрахунку орієнтованої вартості послуги, які буде отримувати особа при реєстрації, перереєстрації свого автомобіля. До того, як відвідувач зустрівся з адміністратором за столом, він вже був готовий фінансово, яку суму йому потрібно буде сплатити за послугу. Це буде скорочувати час і надання послуги взагалі. Еще одно новшество – это проверка наличия государственного номера. Теперь проверить, где есть желаемый номерной знак, можно как в сервисном центре, так и не выходя из дома. Достаточно ввести нужный порядок цифр. Программа, в свою очередь, покажет, есть ли они в наличии и в каком центре находятся. Нас интересует Одесская область. Так, ось таке. І перевіряємо його наявність у сервісному центрі. Ми бачимо, що в сервісному центрі на Корольова у нас є такий номерний знак і навіть букви, які будуть скінчатися номерний знак ІН.